y dîm glanhau'r cefn fawr yn neud yn dda iawn, Ben. Mae pawb ym Hons y Pandi wedyn ni yn y môr yn casglu plastig. Diolch am hynny. Glywys i bod na grŵp yn y môr yn yr ardal. Na pam ni wrth i Penny. A nawr mae rhaid i mi roi gwbod i bobl. Mawr. Dewch mewn, Macrec Mawr. O, na.
Mae tro a hanna'r goll o dan y môr. Bydd rhaid i alw Sam Tan. O, wy bron iawn a'i dal a'i Sam. O, hi! Da iawn, Elvis. Mae wedi dianc eto, Sam.